Karbi anglong lake 6 schedule hawar pinang potsi inglong asopen kapre ka khai tum beha kachoklem ji pulote trading license pendanglok ason kachoklem malu dovek nangji kachoklem malu ave pulote beha matsi choklem longle bangso jok dilai soil conservation along lialong aronre pen plastic inchina chera beha ke claim adimalong pini Karbi anglong autonomous council taxation asaikam pen KSA tum chelangsi kanghap da Lasonsi kidam tang penang porpen dilai check gate atowar pia dungalong kedo soil conservation along lialong aronre peninut Morigaon district asor Muhammad Abu Tahed do pathir ponsi bangso phialang li thangalo ave pinpen ting inchin pepara chet kenama dilarsi pangni polo bangso buta KSA bokajana rupia tumpen birtalong si Karbi anglong autonomous council taxation asai kamatuma phan pachini ponpen pinia dimalong anpale damsi inghap dam cheklo Bangso dealer kang hab dama hud dealer pen ka chethandun ke nili aron chini ne datlo laso joksi lapusi claim ronglo setame tong se kot pen council damsi jesemar dam pusi ningje pon Muhammad Abu Taher ha Abu Taher gor kod ase apni gor Morigaon district acha etu apni Moriabari etu ki business kore ase apni eta bhanga tota ha keman sal para kore ase আজি 5-6 সাল হবো আচ্ছা আপনি না জানেন নাকি এটো লাইসেন্স থাকিব লাগে বলে হ্যাঁ হবো সোমবার দিন মই যাম পইচা লৈ কিনে সোমবার দিন যাম আপোনাৰ ওচৰত ট্রেডিং লাইসেন্স দিয়া ওলাব না হয় আজি কি এটো কাউন্সিল এটো সার বিলাক যেটো আহিলে এটো কি কৈছে লাইসেন্স বনাব কাৰণে Bangso hut taxation superintendent pen kaningja tengke dilayana checking bang bomahut elong adim scrap mate lohatina plastic beha ke claim adim license ka ve thekpon longsi ahem phu aphan pachingkir cheklo license ave tika banke labangso beha paklem long lelo athe Karbi anglong district banke trading by non tribal arona tengpen inglong asopen kapre ka tum ana banke trade license ave tika na banke kulat ingpulong leipusi pachili pon La singlong asopen kaprek ana banke kumane tum trading license ave pin pensi kulat kang puthek dum long pulote hamphang asong atum aphan nang pachini ta me pusi ninje pon la son checking wang bomut long adim la scrap pin e metal smaha la so dukan license ave thekon se ni de ahem pu phan pajabon cheklo la se mon la license ave tik ala tum la so a business bang ke claim long lo athe Karbi anglong trading by non tribals arona tengkan you tum la so ke license avitik trade license avitik you tum dukan in pulong le bang khai ke la so arona teng bensi you tum la so dukan in kirang chelo Bangso soil conservation along lialong saikama hin pen thengpi thengprang emat ingnam rai koma saikama tum aphan pilone pipelone setame nona banke angtan pen ke bangatum aronre pen duthitlo Bangso butak saikama tum aphan pachini pon lopusi KSA bokajana rupi achun bang nobin rong pi pen ninje pon pelo dak dela hawar stame lason illegal business claim lason dopi athe kwan ma revenue council long ke li lason lele lasi angtan min ke bang amoni atum si ladak kang hu business bang pinanang ke claim do non ladak la non la so lom bukali lo kapek non la so hem stame ladak trading license avi pen cheng lok la pen along le tamil dak sol conservation along le la sinili sol conservation department man sami si chungling tung la penili information ki pitang do alang li tum ladak atheng pa prong la so theng pita forest department phan pi ne pi ne kuma ne hem buthang a chini ne la sinili ke dam tang sami sol conservation department man da pachini lo Kibang jilangar ni dilai hawar aronre pen bihana ke claim atuma phan ke langding de kanghap pon labjia phansi chisik pon loputa ningje pon thu Dilai pen bijoy rong pi Karbi anglong live